أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة العلى ما أعلاه، والصلاة والسلام على نبيه المجتبى ما أسناه، فقد علا من عباده من عالاه، عالى الله علا الله، وعرفهم بعلاه وقالوا: ربنا الله ثم استقاموا وقالوا: عُلَى الله، وساروا على نهجه حتى وعاهم الله ووعوه وقالوا: عُلَى الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лераме хила болу бусалба вежарий, йижарий, вай тахана дуьйна схьа хин долуш долуш долу къамел Делан пурбанца, Делера тофикъца, тенах хила ойла а, нийят ду аьлча, бусалба динах, уггар хьалха, бусалба динах хиг хилар и цхьа а шеко йоцуш ду вай. Цул совнаха, бусалба дин, шена тӀе доьгӀна долуш долуш бусалба дин коьрта кхо меже вайна ма-хаъара, ийманний, исламий, ихьсан ду. Оцу ийманаха, исламаха, ихьсанаха а цхьа меже оьшуш хилча бусалба стеган, бусалба нехан ийман, и кхочуш хуьлуш ца хилар, оцунна кхачам ца хилар, иза массо а Ӏеламнехан а, умматан а хилла барт бу. Цундела бусалба дин шен царна ша ца хилча, кхочуш ца хуьлуш йолуш йолчу бусалба дин меженах, коьрта меженах лаьцна хир ду вай дӀадолун долуш долу къамел Делан пурбанца а, тӀейогӀуш йолуш йолчу заман чохь а. Мусалсал олу цунах, ад-дарсул мусалсал бохуш дерг хӀун ду аьлча, шен тӀе-тӀе долуш долу дарш долуш, хьалхарниг, шолгӀаниг, уьтталгӀаниг, кхидӀа тӀе дагардалар долуш долу дарш долуша, оцу бусалба дин коьрта меженах, меже йолчу ихьсанах лаьцна. И ихьсан бохуш йолуш йолу бусалба дин коьрта кхаа меженах йолуш йолуш йолу цхьа меже, иза тӀарикъат хилар а, эвлаяаш хьабеана болуш болу некъ хилар а, оцунах лаьцна иштта тӀе-тӀе долуш долу дарш долуш, Делан пурбанца, Делера тофикъца, Дала мукъалахь, иштта кӀирнах Дала вайна билгал йина йолуш йолчу хенаха, цунах лаьцна къамелаш дӀахьур ду вай. Цундела вайна ма-хаъара, яра зама дуккха а бусалба динах лаьцна къамелаш даьржина а, дуьйцуш, и дуьйцуш берш дукха болуш, кхидолуш долчу махкашкахь а, тӀаккха вай махкахь а къаьсттина, Делан къинхетамца тахана бусалба дин дуьйцуш йолуш йолуш йолу агӀо, боккъала а бакъдолуш долуш долу бусалба дин дийцар агӀо алсам йолуш, делахь а, оцу динана дуьхьал, оцу дин бакъо а шайга йохалур ю моьттуш, оцу бакъдолуш долуш динана дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш, я и дуьйцуш долуш долу динна, тӀаккха и бакъ дин ца хилар моттийта гӀерташ, шайгара цхьа хӀуманаш лелош болуш болчу нахана, я моьттуш болуш болчу нахана, я ца кхеташ болуш болчу нахана, оцунна цу тӀехь тӀаккха кхетам, сама а боккхар болуш, раддул фиӀли олу цунах, элчано хьадеана долуш долу дин, Делера салат-салам вай пайхамар хуьлда, эвлаяаш хьадеана долуш долу дин, вай махкахь лелийна долуш долу дин, иза цӀена элчан дин и хилар, элчан суннат и хилар, элчан суннат царна догӀуш долуш долу дин бай, дӀаяхана йолуш йолу заман чохь а, хӀинца дӀайоьдуш йолуш йолу заман чохь а, ДегӀастан чохь болчу бусулба наха и лелийна ца хилар, вай кху махкахь хьадеана долуш долу тӀарикъат, иза элчано лелийна долуш долу элчан цӀена суннат и хилар, цунна бух охьа а буьллуш, и довза а довзуьйтуш, Дала мукъалахь цу тӀехь иштта къа а хьоьгуша, болх Делера пурбанца дӀабахьа хьовсур ду вай. Вай хьалха ма-аллара, оцу хӀуманна гонахьа кхоллалуш долуш долу хаттарш, къаьсттина тӀаьхьара заман чохьа, тӀаккха уьш алсам дийлар а, уьш хьехадеш хилар а вайна шеко йоцуша, хууша а ду, муьлхха хӀума Ӏилма тенах олуш ду аьлча, муьлхха хӀума нийса, чӀогӀа а, и маца хуьлуш ду, и муха хуьлуш ду аьлча, Ӏилманца и хӀума чӀагӀдина хилча. Ӏилманца и хӀума чӀагӀдина хилча, вай бохуш хилча, вайна уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна и хӀун ду хаа деза-кх вай. Оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна дина Ӏеламнаха, баккхийчу Ӏеламнаха оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлча, цара охьайиллина йолуш йолу къаӀидат, оцу Ӏилман маьӀна дар, цунна определение эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, тӀаккха оцу Ӏилман определение Ӏеламнаха муха йина аьлча, «العلم هو إدراك الشيء ما هو عليه بالدليل», аьлла. Ӏилма бохуш дерг хӀун ду аьлча, цхьана хӀуманна тӀекхиар ду хьуна иза. И хӀума ша долчу тӀегӀан тӀехь нийса а долуш долчу хӀуманна тӀекхиар ду иза, тенца тӀекхиарх а пайда бац аьлла цара, цунна далил дацахь. Далилца хӀуманна тӀекхиар иза Ӏилма ду аьлла. Цундела и тӀарикъат бохуш долуш долу Ӏилма, иза шен далил китаб долуш, Делера охьадоьссина долуш долу Делан калам, Делан Къуръан, цунна бух, цунна далил, и китаб долуш, шолгӀа долуш долу цунна далил, элчан суннат долуш, Делан китабехь а, элчан суннатехь а бух болуш долуш долу хӀумий бен вай ДегӀастан чуьра эвлаяаш деана ца хилар, иза-м цхьа а шеко а йоцуша, хаа а хууша, оха ДегӀастанара бусалба наха лела а деш, оха масийтта бӀе шарахь хьа а деана, делахь и дуйла иштта хуушехь, и та хӀунда ца тайна хилла техьа? Даимна новкъа хилларг иза хӀунда хилла техьа? Даимна оцу бакъонна дуьхьал еш йолуш йолу дуьхьалонаш а, бусалба дин тарихехь, бусалба дин историяхь а, вай махкахь лелла долуш долу тарихехь, историяхь иза иштта хӀунда лелла техьа аьлла, оцунах цхьа кӀеззига Ӏилманца таллам бан а хьовсуш, тӀаккха цул совнаха вай ма-аллара, аса вай эвлаяаш хьадеана долуш долу и тӀарикъат, Далла тӀе боьдуш болуш болу некъ бу иза, вай хьалха ма-аллара, ихьсан бохуш йолуш йолу макъам ю иза, оцунна бух, оцунна орам Делера а, Делан элчанера а, Жабраил-маликера а, и хьадогӀуш хилар, и хьабогӀуш хилар и орам, иштта иза саца а деш, цунах лаьцна къамелаш Дала мукъалахь, Делан пурбанца дӀадахьа хьовсур ду вай. Цундела уггар хьалха хӀун ду тӀарикъатехь болуш болчу Ӏеламнаха, эвлаяаш хьадеана долуш долчу динехь, элчанера хьадеана долуш долчу динехь, масала, даимна а кхоллуш хилла долуш долу, коьрта долуш долу хаттарш эгаш деш, нахана юкъа ца кхеташ. Хьа а вогӀий, мила ву ца хууш волуш волу цхьана хьенехко, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций, и иштта дан мегар дац боху, я шена цхьаммо иштта дан мегар дац олуш хезна бохуш, иштта адамийн цхьа ойла кегош йолуш долуш долу хӀуманаш а дуьйцуш, цул совнаха и дийцина а ца Ӏаш ма, вайна ма-хаъара, оха дуьнен чохь а дина и питанаш шайн заман чохь тахана а деш леш ду, тахана а оха ДегӀастанахь а, вай махкахь а и хабарш дийцина а ца Ӏаш, оцунах доккха питана а дина, доккха зулам а дина, бусалба нахана а, бусалба нехан динна а, бусалба нехан тобанна а, оцу дин цӀарца, шайна ца хуург дийцарца, бусалба нахана дина долуш долу зуламхой а, цаьргара даьлла долуш долу зулам а, иза вайна цхьа а шеко йоцуша гина а ду, хезна а ду, хууш ду. Цундела тен тӀехь духуш дара, тӀаккха цара дӀадолуш долуш долу питана, масала, ал-ваххабиюнаш олу цунах Ӏарбоша. Вай, тӀаккха ваххабисташ олу царех, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисул къудсехь билгалдинарг Делан мостагӀий хилар. Делан дин мостагӀий хилар пайхамара хьадисул къудсехь билгал тенца дина, муха дина, хьадисул къудси Делан китаб дӀадаьллачул тӀаьхьа. Къуръан Дала Жабраил-малике охьа а кхоьхьуьйтуш, охьадаийтина Къуръан ду, муназзал долуш. Хьадисул къудси муьлхарг ду аьлча, Къуръан чу дӀаязйина а доцуш, Дала боху аьлла, Жабраил-малико пайхамаре дина долуш долу къамел ду иза. Цундела оцу хьадисул къудсехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха боху аьлла Дала: «من عادى وليا لي فقد آذنته بالحرب». Шен эвлаяъ, шен гергара стаг, шен вели ву аьлла волуш волуш волу стагана, шен эвлаяан инкар волуш волуш волу стагана, «فقد آذنته بالحرب», шегара тӀом ша дӀакхайкхабойла хаийта, аьлла-кх вай пайхамаре Жабраил-малико хуьлда Дала. Цундела цхьа а шеко а йоцуша, Дела а, Делан динна а, бусалба нехан тобанна а мостагӀа, Делан эвлаяашна инкарло еш болуш болу нах, Делан эвлаяаш хьабеана болуш болуш болу некъан инкарло еш болуш болу нах а, уьш хилара цхьа а шеко йоцуша Ӏилманца сецадаьлла хӀума ду иза. Иза дуьненна хиъна а даьлла, кху махкахь Делан къинхетамца хиъна а даьлла. Делахь оцу наха тенца кегайора адамийн ойланаш? Мича хӀуманца кегайора цо? Тахана а мича хӀуманца кегае гӀерта уьш нехан ойланаш? Муха Ӏехабан гӀерта уьш? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цара бохуш дерг, цара дуьйцуш дерг бакъдерг ду я бакъдерг дац? Ӏилмангахь бух болуш ду я бух болуш дац? ХӀунда аьлча тахана а цхьа болуш болуш болу нах хила тарло-кх, хьекъал дӀа ца кхуьуш, хьекъал ца тоьуш, Ӏилма ца тоьуш а, баккъала а цхьа дин цӀандан гӀерташ, баккъала а и дин вай ДегӀастан чохь дан а доцуша, оцу динан маршо ян гӀерташ, я оцу динан бала а болуш арабевлла лелла и нах, я лелаш бу уьш хӀинца а аьлла, хеташ адамаш тарло дера, цара дуьйцуш дерг хӀун дара? Цара адамийн ойла тенца гулйора, тенца кегайора, тенца тилайора? И санна долуш долуш долу и хаттарш ду-кх вайна тахана хаа дезаш дерш. Цундела цара ойла тилуш хила долуш долуш долу хӀуманаш шарӀехь уьш бух болуш дац, вай эвлаяаш хьадеана а долуш, вай ДегӀастанахь лелла а долуш, вай ДегӀастанахь тахана а лелуш а долуш. И дин ду, и дин хилар сецна а долуш, хӀан-хӀа, и хӀума лелийча ширк хуьлу, хӀан-хӀа, и хӀума лелийча бидӀат хуьлу, хӀан-хӀа, и хӀума динехь хьарам ду, бохуша, адамийн ойланаш кега а еш, адамаш тила а деш, оцу хӀуманна тӀехьа шайн зуламана некъ боккхуш лелуш хила долуш долуш долу хӀуманаш муьлхаш дара, уьш довза а довзийтина, цул тӀаьхьа Дала мукъалахь массо а дарсехьа и хӀора хӀума билгал а деш, оцу хӀуманна бух Къуръанца а, суннатца а хьа а балуш, вай махкахь хила болуш болуш болу эвлаяийн къамелаца и бух чӀагӀбеш, и бух хазбеш, цул совнах бусалба динан тарихехь, бусалба динан исторехьа, тӀаккха и санна долуш долуш долу хӀуманашца, цара хьабеана болуш болуш болу некъ бу техьа бидӀат берг, я элчанера дуьйна схьа хьадогӀуш долуш долу, яра Делан цӀена хила долуш долуш долу дин ду техьа, и хӀума а билгал а деш, иштта цу тӀехьа Дала мукъалахь вайша болх дӀабахьа хьовсур ду вай. Таханлера дарс, дуьххьарлера вай дарс долу дера, сан къамел мукъаддимат олу цунах, деш хьалхе, хӀара вай кхана а, лама а тӀаьхьа тӀедолуш долуш долуш долу дарсашкахь а, вай хӀара дуьйцучу хенахь а, вай хӀокхунах билгал хилийта, цундела кӀеззига деш хьалхе яхлуш ю сан хӀокхунна, делахь а, хӀун ду вай цунах дуьйцан дерг, вай цунах билгал ден дерг, цара нехан ойла кегош хилларг, нехан ойла тилуш хилларг, адамашна юкъе доцчу бахьанаца питанаш, зуламаш цара деш хилларш хӀун дара, иза билгал дийр ду вай. Уггар хьалха цара олуш дерг хӀун дара? ТӀарикъат бохуш долуш долу дош, тасаввуф олу цунах, оцунна бух бац шарӀехь. Иза хилла дац пайхамар заман чохь. ВалӀиязу биллахӀ, Далла а, элчан тӀе а, Делан дин тӀе а кхуллуш харцо ю иза. И хилла дац, и новый юкъадаьлла хӀума ду, и новшество ю иза, бидӀат ду иза, бохуша, оцу дешца кегайора цара тӀаккха адамийн ойла. Делахь вай ма-аллара, хӀинца оцу хӀоранний а, оцунна бух тӀе юха хьадогӀур ду вай, хӀинца охьадагардийр ду вай. Уггар хьалха тӀарикъат бац цунна бух. ТӀарикъат бидӀат ду. ШолгӀа дерг, готтар чӀогӀа меган доцург вай махкахь а, умматехь а, мага а мега, Ӏилманца саца а сецна долуш долуш долу хӀума. Тавассул. ДоӀа дечу заман чохь: «Везан Дела, хьайн элчан дуьхьа лохьа, хьайн элчан асхьабийн дуьхьа лохьа, хьайн цӀеначу эвлаяийн, шайхийн, устазийн дуьхьа лохьа», аьлла, Деле доӀа дечу заман чохь тавассул дан мегар дац, и бидӀат ду, и динарг чӀогӀа дакъаза волу олий, оцу хӀуманца нехан ойла кегайора цара, нехан ойла тилайора цара. КхозлагӀа дерг мадад, эвлаяашкара гӀо кхачар. И эвлаяаш дийна балахь а, и эвлаяаш дӀакхелхина балахь а, иза ма готтара чӀогӀа бух бац оцунна, и мегар дац оцу, тӀаккха и бидӀат ду, и ширк ду бохуш, оцу хӀуманна тӀехь шайна ца хуург дуьйцура цара. ДоьалгӀа дерг мовлид, пайхамар хьастуш, пайхамар вуьйцуш, пайхамар шамаилаш, пайхамар сипат, цуьнан дозалла дуьйцуш, мовлид еша мегар дац, и ешар хьарам ду. И еш дакъаза вер ву бохуш, оцу кепара чӀогӀа адамийн ойла тилайора цара, дуьйцура цара шайна ца хуург, кегийчу нехан а, хийла баккхийчеран, кегийнаш боцурш а хийла и хӀуманаш дийцинчул тӀаьхьа, тӀаккха баккхийчара а, гӀеххьа хан дӀаяьллачара, хила ма-беззара баккхий хиллехь-м хаа там бара царна, хан дӀаяьлла болуш болчу наха олура, еша мегар дац ма боху мовлид, еш къа ду ма боху. ХӀун къамел ду иза? Цундела иза а ца магадеш дерг. Кхин хӀун дара? Табаррук. Эвлаяийн, масала, эвлаяэх, пайхамар йисина йолуш йолу цхьацца лараш, асарш, оцунна царний табаррук дан мегар дац, цунна царний беркат лаца мегар дац, цу тӀе куьг хьакха мегар дац, я эвлаяийн хӀуманаш лелош, цунна царний тӀалам бан мегар дац, делахь дика стаг лелийна ю-кх хӀара аьлла, шен чохь и тайпа хӀума латтор мегар дац, иза а Делаца накъостар, вал-Ӏиязу биллахӀ, бохуша, ширк ду иза бохуша, иштта эш буьттура цара нахана. Ал-хьаракату фи зикри, зикрехь меттахвалар, Дела хьахочу заман чохь меттахвала мегар дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вуьйцучу меттигехь, я стаг тӀевогӀуш, бусалба стаг тӀевогӀучу меттигехь хьалагӀатта мегар дац. Аз-зикрул жахӀри, гучуваьккхина Дела хьахо мегар дац, чӀогӀа мохь тухуш. ХӀинца вай ДегӀастанахь а хьахийна ца Ӏаш, кху дуьнен чохь массанхьа а бусалба пачхьалкхашкахь а, тӀарикъаташкахь а чӀогӀа Делан цӀе а йоккхуш, хьалагӀоттийна, меттахбовлуш, бовдуш, охьахевшина чӀогӀа Дела хьахор, иза а мегар дац, оцунна а бух бац бохуш, и эшпаш буьттура. Дела хьахочу заман чохь, масала, жирх тохар, иза готтар чӀогӀа цхьаболчара и сийсаз даккха гӀерташ, и пайда боцуш даккха гӀерташ, тӀаккха вай ДегӀастан чохь лела а лелла, кху дуьнен чохь лела а лелаш, хьадеана долуш долуш долу хӀума, Дела хьахочу меттигехь музыкальный инструменташ лелайо бохуш, и сийсаз даккха гӀерташ, цӀарца бийцича гӀийбат хир долу дела, ца лаьа суна тахана бийца, цхьаболу дешна бу бохуш болуш болу нах оцу кепара дешарх а, Ӏилманх а кхетам боцуш, тӀаккха жиргӀа етташ, тӀаккха пондар лоькхуш нах бу вайна юкъехь бохуш, цхьаболуш болуш болу дешна нах бу бохуш берш хилар оцу хӀуманна инкар. Цунна, масала, жиргӀана бух боцуш санна, вай ДегӀастанахь хьадеана ду-кх иза, тахана а лелаш а ду-кх иза. Оцунна а шарӀехь бух хилар. Суьлханаш леладарна инкарло йора цара, суьлхьа хьовзадан мегар дац, суьлханаш леладар бидӀат ду, и леладар хьарам ду, бохуш. Ал-иншаду вас-самаӀ, назманаш алар, назманаш ягаръяр, зуькарш алар олу-кх вай. Иза а мегар дац. Оцунна бух хӀун бу? Иза а Дала мукъалахь, иза а шариӀатехь, дино, китабера а, суннатера а цунна бух мичара бу, муха дара иза а, цунна а йора цара инкарло. Вусулу савабил Къуръан. Къуръан дешча, мела дӀакхочур бац. Велла волуш волчу стагана цунна тӀехь хӀума а дан дезаш дац. Цунна тӀехь Къуръан деша а ца дезаш, цунна тӀехь сагӀа даккха а ца деза, цунна тӀехь зуькар дан а ца деза, и Деле веха а ца веза, вала а велла, тӀаккха дӀавоьллачарна волуш ву бохуш, оцу хӀуманна инкарло йора цхьа а бух боцуш. Оцунна а шарӀехь бух хилар. Зияратул къубур, кешнашка дахар Ӏадат, бусалба умматехь тахана хьадогӀуш, зияраташка, вай дика нах дӀабоьхкина йолуш йолчу метте, эвлаяийн зияраташка, Вуьшта вай кешнашка зиярташка дахар, иза а мегар дац, и хьарам ду, цига ваха мегар дац бохуш. Иштта хӀинца вай дийцина долуш долчу оцу хӀуманашца, оцу 16, 17 оцу масъалатехь, оцу хаттаршкахьа, адамийн ойла тилаеш, адамийн ойла хьийзош, шайна ца хуург дуьйцуш, оцу массо а хӀуманна шарӀехьа бух хилар а, и массо а хӀума вай хӀинца дагардина долуш долу, вай ДегӀастан чохь мел лелаш долуш долу тӀарикъат, вай ДегӀастан чохь эвлаяаш хьан мел беана болуш болу некъ, Делан китабехь а, элчан суннатехь а шен бух болуш, Делан элчанера, цо, Делан салам хуьлда цунна, цо хьакховдийна долуш долу, цуьнан асхьабаш, цаьрга хьаэцна долуш долу, цара лелийна долуш долу тӀарикъат бен я, вай ДегӀастан чу деана ца хилар. Цул совнаха и тӀарикъат Делан элчана а, оцу Делан элчан асхьабийн а, церан некъ хилар, оцу элчан асхьабаш тӀаьхьабаьхкина болуш болу табиӀинийн, церан а и некъ хилар, оцун бух Ӏилманца, Делан пурбанца, Дала мукъалахь, вай хӀинца дӀадолийна долуш долу оха дарсашкахьа охьабуьллур бу вай, охьабилла хьовсур ду вай. Иза хӀинца деш хьалхе ала мегар долуш хӀума дара, сан и кӀеззиг дахделлехь а, делахь вай тӀейолуш йолуш йолу заманна вай оцу хӀуманна тӀехь кхетам хилийта, вай оцу хӀуманна тӀехь кхеташ хилийта, хӀинца хьадагардийр вай и дагардина долуш долу хӀуманаша, хӀун дара аьлча, оцу наха мегаш дац, мегар тахана цхьайолчу меттигашкахь дийца а дуьйцуш, шайга и дуьйцичу меттигахь, Делан къинхетамца тахана оцу хӀуманна бух боцуш долуш долчу хӀуманна, дин дохош долуш долчу хӀуманна вай махкахь меттиг боцийла а, дин дохош болуш болчу нехан хӀума вай махкахьа дӀа ца дахийта, дӀадохуьйтур доцуш Делан къинхетамца. ТӀаккха вай махкахь и низам дӀахӀоьттина даьлла а ду, шена хьалха лаьтташ бусалба нехан имам, паччахь а волуш, цунна гонахьа а бевлла, цунна гӀоьнчий а болуш, хаза Ӏилман дай а болуш, Ӏелам нах а болуш, Делан къинхетамца вай махкахь и хӀума хаза дика дӀанисделла лаьтташ ду. Цундела уггар хьалхарниг хӀун ду? Цара вай лелийча гӀалат лоруш хилларг, цара и гӀалат ларар гӀалат дерг, вай леладар нийса а дерг, цара бохучун шарӀехь бух ца хилар, вай бохучун шарӀехь бух хилара, уггар хьалхарниг и муьлхарг дара аьлча, ат-тасаввуф. Цу тӀера дӀадолор ду вай къамел, и хӀун ду аьлча, ат-тасаввуф. ТӀарикъат ду-кх. Вай лелош долуш долу тӀарикъат. ХӀинца цуьнан маьӀна вай нохчийн маттахь, аса тасаввуф бохуш долуш долчун маьӀна, цуьнан хӀун маьӀна ду аьлча, и ду-кх вай тӀарикъат олу цунах. Ӏаьрбоша тасаввуф олу цунах, вай тӀарикъат олу цунах. Вай маьӀнехь, вай махкахь лелаш долуш долчу истилахьехьа, вай махкахь баьржина болуш болчу кхетамехьа, тасаввуф бохуш дерг хӀун ду аьлча, иза тӀарикъат ду-кх. Цундела إن الإسلام الحقيقي هو اتباع لما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن الله سبحانه وتعالى والإيمان به مع الإذعان. وقد نقلت إلينا تعاليم الإسلام من النبي عن طريق صحابته الذين أخذوا عنه الشريعة، وكذلك أخذها عنهم الذين تبعوهم وسموا باسم التابعين. Вайна ма-хаъара, дин хӀун ду? Дин Делера хьадеана ду. Дала Жабраил-маликехула элчане хьаделларг ду. Элчан асхьабаша хьаэцнарг ду. Элчан асхьабашкара, элчан асхьабаш тӀаьхьабозуш хилла болуш болу церан табиӀинаша хьаэцнарг и дин ду-кх. ХӀунда аьлча Дала Къуръан доссийна, Жабраил-малик даийтина, тӀаккха: «إن الدين عند الله الإسلام». Далла гергахь долуш долу дин ислам ду аьлла охьадоссийнарг хӀун ду? Делера хьадеанарг дин. Жабраил-маликехула вай элчано лелийнарг ду, Делан салам хуьлда цунна, элчан асхьабаша лелийнарг ду. Цул тӀаьхьа элчан асхьабийн табиӀинаша лелийнарг ду-кх. Цундела элчан заман чохь элчанца лелаш болуш болчу накъостех, элчан юххехь лелаш болчу накъостех хӀун олуш хилла? Элчан асхьабаш олуш хилла. Царел тӀаьхьабаьхкинчареха хӀун олуш хилла? Асхьабел тӀаьхьа еана йолуш йолу поколение. Царех табиӀинаш олуш хилла. Элчан асхьабашна тӀаьхьабозуш берш. Иштта хьабогӀуш хенахь, царел тӀаьхьа кхин цхьа тоба еана, царех хӀун олуш хилла? ТабиӀу табиӀинаш олуш хилла-кх. Элчан юххернаш асхьабаш бу, тӀаккха табиӀинаш бу, тӀаккха царна тӀаьхьабаьзнарш бу. Всё. И кхо жийла чекхъяьллачул тӀаьхьа кхин яккха цӀе а йоцуша, бусулба нахана, ша верг а бусулба нах хилар цхьа а шеко йоцуша, бусулба нах цӀе ю, амма асхьабаш бу, асхьабан тӀаьхьабаьзнаш бу, асхьабаш тӀаьхьабаьзнчара тӀаьхьабаьзнаш бу, оцу тӀе кхаьчча заман чохьа хӀун хилла бусулба динехь? Иза меттигара дуьйна хьадоладелла ду бусулба динехьа цӀераш ягаръялар. Цхьа а бидӀат дац, цхьа а бух боцуш дац, бух а тен бац, бидӀат хӀун ду аьлча, шена ца хуург дийцар ду-кх. Шена ца хуург дийцар ду, шена ца хуург дийцар царний адам тиладар ду. Цундела вай ма-аллара, элчан асхьабийн зама дӀаяьлча, цунна тӀаьхьа баьхкина болуш болу табиӀинийн зама дӀаяьлча, церан атбаӀийн зама дӀайолчу заман чохьа, элчан асхьабаш а, царна тӀаьхьа баьхкина болуш болу нах а, уьш хӀун дан буьйлабелла аьлча, цхьаболуш болуш болу Ӏелам наха хьадис Ӏилма гулдан буьйлабелла, кхин болуш болу Ӏелам наха нахьу Ӏилма, грамматика Ӏилма гулбан болабелла, цхьаболуш болуш болу Ӏелам наха балагӀат Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болуш болу Ӏелам наха тафсир Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болу Ӏелам наха фикъ Ӏилма гулдан болабелла, цхьаболуш болу Ӏелам наха тасаввуф Ӏилма гулбан болабелла-кх. И шадерш Ӏилманаш ду-кх. ХӀинца хьа а оьций, дӀа а хьой, оцу массо а вай ягарйина йолуш йолу